Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi ʻa e fakakoloa ko eni, mau ʻunuʻunu mai ai ke mau toe ako pea mei hoʻo folofola, mau hā kole ki he ʻAfiona, Laumālie Māʻoniʻoni, folofola pea ʻo folofola, kae tuku ke mau tānaki pea fakaʻatā homau laumālie ke hangē ko e kelekele hono fā, ke tō pea tupu pea fua e folofola ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau moʻui, ʻo ʻikai ke ngata pē ʻemau ako ki ai, ʻilo ki ai, moʻui ʻaki pea fou ai, aka ai ʻemau moʻui, ke mau aʻusia ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. Tāpuekina kinautolu kotoa pē meʻa mai he ope, pehē ki he polokalama efiafi ko eni, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga pea ko e kole pē ke hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē, toutou aofaki atu mei heʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike, ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū YouTube channel, kae ʻumaʻā e Facebook page, ka tau fakakoloa hangē ko e lotu ʻoku tau kamata ʻaki, mālō ʻetau kei maʻu e faingamālie, mālō kei tuku faingamālie ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu, ke tau ako ai pē mei heʻene folofola ʻo fungaki pē kitautolu, tokonia kitautolu kau malanga, kau akonaki, ngaahi feohiʻanga pakipaki he talanoa, tokoni eni ki hono fakamaama pe huluhulu e ngaahi folofola ko eni, ko e ʻuhinga pē kae meʻa tēpū pea muʻa hake, ko e ʻuhinga ko hotau ngaahi laumālie, ke tau fakapapauʻi ʻoku tau fononga, tau ō pē mo Sīsū, tau fononga fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua ʻo fakafou mai heʻene folofola. Ko ia ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, siʻi kaungā pilikimi, kaungā Kalisitiane, ʻoku ke meʻa mai mei ʻapi na pe fē pē ha tapa ʻoku ke meʻa mai mei ai, talitali fiefia koe ki heʻetau polokalama ʻaho ko eni. Tuku ki he Laumālie. Tuku ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo folofola ʻi heʻene folofola ke ofongaki siʻotau ngaahi laumālie. Folofola ʻoku fai mei ai ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, tohi tefito ia pea mei he Saame, Fuakava Motuʻa, Saame 81, pea ko e veesi ʻuluaki, hiki mei ai ki he veesi 10 ki he veesi 16. Saame 81, veesi ʻuluaki, pea ko e veesi 10 ki he veesi 16. Tohi pē he ngaahi heading italic ko eni ʻi he Tohi Tapu kātoa, liliu ʻa e Toketā Molitoni, tohi pē ai ki he pule ʻo e hiva ko e fakakati, ko e meʻa ʻa ʻĒsafe. ʻIkai ke sola kia kitautolu e ngaahi Saame ʻa ʻĒsafe, naʻa tau toki fononga mai pē eni mei he Saame 80, ʻoku ʻikai ke tautolu ʻa koe ʻe tauhi ʻe ʻIsileli, pea ne hanga ai ʻe ʻĒsafe ʻo fokotuʻu ʻa e ongo palaleli afo tatau, liliu kimautolu ʻe ʻOtua. Kae tuku ke ulo mai ho fakafofonga ke mau moʻui ai. Toe hoko mai pē eni ki he Saame 81, ko e meʻa pē ena ʻa ʻĒsafe. Kau tānaki mai ai kiʻi naunau fakahiva. Kiʻi naunau fakahiva ko eni ko e fakakati. ʻOku ou tui pē ʻe tokoni pē kia kitautolu fakamalanga, ko e fakakati meimei ki he, ko e fakakaukau ia e fua tapu e ngoueʻanga, ko e ʻaho e polopolo, ko e fakakati, ko e kati, ko e ngaahi kolo tālā ia ʻi Palesitaine he kuonga ko eni ʻo Tēvita, he taimi naʻa nau tataʻo ai e uaine, tataʻo e uaine ʻo mahulu ange ʻene mālohi, mo ʻene uaine faifio, pea uaine huofaki, pea toe mahuʻinga ange. Taimi ʻoku nau polopolo, pea ko e faʻahinga tone, pea ko e faʻahinga mūsika, pea ko e faʻahinga naunau fakataʻanga ko eni ʻoku ʻomai ʻo tānaki ki he Saame, ko e ʻuhinga ko e meʻa mahuʻinga eni, ko e polopolo taʻu eni. Ko e koloa mahuʻinga, ko e folofola mahuʻinga eni ke kumuni, Pea ko e taʻanga ko eni ʻoku fatu ʻe ʻĒsafe ko eni, ko ha taʻanga ke uoi, pea ofongi e loto, pea mo e laumālie ʻo ʻIsileli kotoa pē, ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga e foua e hala ʻo Sihova. Ko ia ʻoku ou tui, ʻoku tokoni lahi kiate kitautolu, ko e pule ʻo e hiva, ʻuhinga pē ia kia ʻĒsafe. Tau ʻilo tautolu ia ʻĒsafe, mahino pē, tau alāanga ko ʻĒsafe, ko e taha ia e kau faiako mūsika, ko e haʻa ʻo e Livaite. Naʻe fakanofo ia ʻe Tēvita ke hoko ko e pule, pe ko e taki he meʻa fakamūsika, ʻi he fononga ko eni, ʻi hono tauhi e temipale ʻo Sihova. Nē? ʻOku ou tui ʻoku mahino, pea ʻoku ne tokoni ʻaupito ia fakapuipuituʻa ʻete ʻilo e fanga kiʻi taliki ko eni, ko e veesi ʻuluaki ia he Tohi Tapu Hepelū. Nē? Pea ʻoku ou faleʻi, pea ʻoku ou tapou maʻa kitautolu kau malanga, ke lau maʻu, pea ko e taimi ke lau ai e Saame, Sāpate, pe ko e hā, lau kātoa mai mo e kiʻi, he ko e foʻi veesi ʻuluaki ia ʻi he Tohi Tapu Hepelū, pea toki veesi ua leva, ʻa eni ʻoku tau toki faʻa normally kamata pē tautolu ʻetau lau. Ka ko e veesi ʻuluaki ia ki he pule ʻo e hiva, ko e fakakati, ko e meʻa ʻa ʻĒsafe. ʻOku ou tui mahuʻinga ke lau ia he ko e folofola māʻoniʻoni ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga ʻona. Ē? Pule ʻuhinga, pule ʻo e hiva, ʻuhinga pē kia ʻĒsafe, ko e meʻa ʻa ʻĒsafe, ko e taʻanga ʻa ʻĒsafe, mahino pē. Ko e fatu taʻanga eni ʻo e temipale. Ko e fakakati, ko e faʻahinga tone, ko e faʻahinga afo fakamūsika ʻoku ʻomai ke ne hanga ʻo ʻohake ʻa e mahuʻinga e foʻi taʻanga ko eni Saame 81. Hangē ha talanoa ki ha polopolotaʻu, talanoa ki ha uaine kuo hūfaki, kuo tataʻo he kau kati ʻo mahuʻinga. ʻEtau nofo fakakaukau ki he Tonga, hangē taimi ʻoku tataʻo ai kie pea faifio hono lanu pea mo ʻene fakaʻofoʻofa mo ʻene mahuʻinga. Tatau pē mo e kati hono tataʻo e uaine. Kae kehe, ʻomai leva e fakakaukau ko ia ki he foʻi taʻanga ko eni. Sai, ka tau fononga pē he ngaahi veesi, mālie ʻaupito. Manatuʻi ʻetau faʻa talanoa ko e Saame ia, hangē ha taiamoni, fē pē ha tapa te te tuʻu mei ai ʻo mamata, fai e fakaʻuhinga, fetapatapaki pē ʻa e taiamoni ia ko eni ko e Saame. Ko e ʻuhinga ko hono ngaahi nāunau fakataʻanga Hepelū. Pea naʻe fatu eni ke fai ke uho ʻaki hono tauhi e lotu he temipale. Pea fatu e ngaahi taʻanga ko eni ke ne hanga ʻo fakamatala e uho pea mo e laumālie ʻo e kakai ʻIsileli ʻa e anga ʻenau tauhi ʻOtua. Kae kehe, ko e kiʻi fakatalanoa fakapuipuituʻa pē ia, mahino ʻaupito kiate kitautolu ʻa e Saame 81. Sai, tau fakakaveinga pē ʻa e Saame 81 he ʻaho ni ki he kaveinga ko e monūʻia ʻa kinautolu ʻoku nau foua ʻa e hala ʻo Sihova. Monūʻia, fakatatau ki he fakamatala ʻa e taʻanga, pe ko e Saame ko e meʻa ʻa ʻĒsafe. Monūʻia ʻa kinautolu ʻoku nau foua ʻa e hala ʻo Sihova. Veesi ʻuluaki, pehē mai he taʻanga: Hiva fiefia kia ʻElohimi ko hotau mālohinga. Fai ki he ʻOtua ʻo Sēkope ha fuʻu mavava. Nē? Fakapapau foʻi veesi ʻuluaki ko e meimei ko e tuʻu kotoa pē ia. Nē? Ko e foʻi hangē ha talateu kotoa ki he foʻi Saame kātoa. Mei ai mei he veesi ʻuluaki ʻo aʻu ki he veesi 16. Nē? Veesi 16 ʻo e Saame 81, ʻoku mei hanga he foʻi laine ʻuluaki ʻo talateu. Ko e meʻa eni ke fai. Ko e talateu eni foʻi taʻanga hiva. Nē? Ngāueʻaki e lea ko eni ko e veape, ko e hiva. Ko e hiva, ko hono fakamatala ʻoku ʻikai ke ngata pē heʻetau hiva. Sing. Ka ko e hiva ʻoku tau ongoʻi hotau loto mapunopuna. 365, ʻe ke u ʻelelo afe mai, ke u hiva ki muʻa, ʻa e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku ʻe he ʻOtua. Hiva fiefia kia ʻElohimi. Ngāueʻaki e ʻElohimi ko e huafa fakatupu, huafa tokolahi, nē? Ko e huafa ia ʻo e tohi Sēnesi, ko e huafa, ngāueʻaki ko e huakau e ngaahi huafa māʻolunga ʻo e ʻOtua ʻoku tau tui ki ai. Hiva kia ʻElohimi. He ko hotau mālohinga, huafa ia ʻo e fakatupu. Huafa ia naʻe ʻikai ke lava ʻe ʻIsileli ia ʻo puʻaki. Lea faka-Hepelū Elohim. Ka naʻa nau ʻomai e lea ko e ʻAtonai ke lava replace ia, ko e ʻuhinga ʻoku tau tui, tau tui fakatatau mo kitautolu kaungā Kalisitiane, ko e kau ʻelelo ʻuli kitautolu, ko e kau loungutu ʻuli kitautolu, hūfanga he fakatapu. Ke tau puʻaki e foʻi lea ko eni ko Elohim, even ko e puʻaki ko eni, ka ʻoku nau fetongi ʻaki ʻAtonai. Ka ko e tala mai he uki folo, hiva fiefia kia Elohim. Ko hotau mālohinga. Fai ki he ʻOtua ʻo Sēkope ha fuʻu mavava. Ko e uki eni ko hotau mālohinga. Hiva fiefia. Ko e nāunau ia. Ko ʻetau moʻui ia ke fakafetaʻi. Pea te fatongia ko e toenga kotoa e ngaahi Saame tau uki maʻu pē hiva pea mo e fiefia. ʻO tatau ai pē ko e hā e tūkunga e moʻui. ʻO tatau ai pē ko e hā e faʻahinga tūkunga tau fononga ai he matelie ma, ko hotau fekau, ko hotau hiva fiefia, hiva ha mavava, hiki ha tuē, fakalāngilangi ʻa e ʻOtua ʻa Elohimi ko hotau mālohinga. Ko hotau uki ia. Pea ko ʻetau ngāue ke fai. ʻIkai ke ngata ko ʻetau ō pē mo Sīsū, ko e ʻuhinga hono fakakaukau ke tau ō pē mo e fiefia, ko e hiva fiefia, fai ʻetau lau e folofola. Lau Tohi Tapu, hangē ko e kaveinga ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, ʻoku tau foua e hala ʻo Sihova. Fou fēfē, ʻa eni ʻoku fakahinohino mai he Tohi Tapu. Fakahinohino mai kitautolu ki ai, ko ia e hala pea mo e founga. ʻIkai ke ngata ai, hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi he funga e kolosi, foaki hono sino pea mo hono taʻataʻa, ko ena, ko e taʻanga ia. Ko e taʻanga ia ke hiva, pea fiefia, he tau lau he kau, pea tau kau he lau ʻa kitautolu naʻe fakatau ki mala. Ko e ʻuhinga pē ko ʻElohimi ko hotau mālohinga. Ko e ʻuhinga pē ko ʻene foaki hono ʻAlo ʻa Sīsū Kalaisi. ʻUluaki laine pē ia, nē? ʻUluaki laine mahuʻinga mālie ia ʻo e foʻi Saame. Ko e Saame ko e taʻanga ʻo e hiva fakalāngilangi ʻOtua. Lea ki ai ʻa Paula ki Kolose, ʻilonga ha ngāue ʻoku tau fai, ngāue fie ngāue ke, ko e ngāue ki he tangata, ngāue ke fakalāngilangi ʻOtua. Talanoa ki he ngaahi folofola, tau tokanga ai pē ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻa e lāngilangi pea mo e fakangeingei ʻa Sihova. Saame ia. Ko e Saame ʻoku ʻikai ke toe fai ha meʻa ko e tangutu, fakatōpikoi. ʻOku ʻikai ko e Saame ko e toe ha meʻa toe fai ko e fakamohe fakalōleʻa, ko e loto siʻi. Ko e Saame ko e hiva, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ofongaki pē hiva fiefia. Tatau pē ʻoku te fiekaia, te masiva, te ongosia he māmani. Ko hotau fatongia tautolu ke fakafetaʻia e huafa ʻo Sihova. Ko e hā? Ko e ʻuhinga ko hotau mālohinga. Nē? ʻIkai ke veesi ʻuluaki ia, tau hoko leva ki he veesi 10. Pehē leva e veesi 10, toki maʻu faingamālie, lau ai pē veesi 2, aʻu ki he veesi 9, meimei ke nofo kotoa pē fakakaukau ʻo e uki ʻa e fakatū, uki kitautolu ʻe ʻĒsafe, ʻo e fakafetaʻia e huafa ʻo Sihova. Ngata pē ia he ko e taʻanga. Ko e taʻanga ke fiefia, taʻanga ke fakalāngilangi, fakahikihiki. Ko e nāunau ia e taʻanga. Mood, pe ko e tone ia e taʻanga. Fakakati. Ko hono uho ko e ʻaho e harvest, ʻaho e fua e ngoue, ʻaho e polopolo tapu. ʻAho ia fiefia. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e ʻuhinga pē ko Sihova ʻa hotau mālohinga. Veesi 10. Ko Sihova au ko homou ʻOtua naʻe ʻohake koā mei ʻIsipite. Mafaʻa ho ngutu ke lahi kau fakafonu, nē? Fakatokangaʻi, ʻalu leva veesi 10 ia fononga ki he mei veesi 10 ki he veesi 14, meimei fulihi leva e hangē ʻoku lea fakataʻanga. Lea heliaki mai ʻa ʻĒsafe, hangē ko e folofola tonu mai eni ʻa Sihova. Folofola tonu mai ʻa Sihova ki hono kakai, ki he kakai, fakafou mai he taʻanga, fakafou mai ʻe heʻene palōfita, fakafou mai he tangata ʻOtua, ke folofola tonu mai ʻOtua, talamai ʻe Sihova, mafaʻa ho ngutu, hūfanga he fakatapu, ʻuhinga ia, taimi ʻoku fakaʻatā hotau loto. Naʻa ne folofola kia Selemaia, folofola kia ʻAisea, kai e takainga toi ko ena ke ke ongoʻi, melie ho ngutu kae ongoʻi, tamala ʻi ho loto. Ko e folofola ia. Kai e takainga tohi ko ena. Ko e lea tatau pē ʻoku fai ʻe kitautolu he Saame 81 veesi 10. Fakaʻatā hotau loto. Ka ne hanga ʻo ʻomai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ne hanga fakafonu, fakapito ngutungutu. Talamai ʻe ʻAisea, ʻeni ʻilonga e fineʻofa, hū haʻu ki he matavai. Ko e hā e matavai? Ko Sīsū Kalaisi, taʻataʻa ʻo Sīsū, ʻa eni ia. Fakaʻatā ho loto, kau fakafonu ʻaki koe, kau fakapito ʻaki koe. ʻA e folofola ʻa e ʻOtua. Veesi 11 pea mo e veesi 12. Ka naʻe ʻikai tokanga ki hoku leʻo ʻe hoku kakai, pea ʻikai fie talangofua mai ʻa ʻIsileli. Veesi 12, ko ia, naʻa ku tukuange kinautolu ki honau loto taʻemangoi, ke nau fou ʻi haʻanautolu pē filioʻi. Nē? Hoko mai veesi 11 mo e veesi 12 ʻo talamai, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa e faingamālie ko eni kia kitautolu, kakai ʻIsileli ko eni, ke nau fakaʻatā kinautolu ke tataki pea tākiekina. Nē, kapau te tau foki ki he talanoa ko eni ʻa Selemaia vahe 2, ki he fakahanuhanu naʻe fai ʻe he ʻOtua. Nau ʻamanaki ko kimoutolu, talanoa ʻa ʻAisea, ke mou hoko ko e kalepi huofaki. Talanoa ʻa Selemaia, nau ʻamanaki ke tauhi kimoutolu, nau fakalanga mai kimoutolu, ʻomai ki he fotua ngoueʻanga, fiefia, ka ko e hā, kuo mou fakataleʻi, kuo mou hiki kimoutolu ia ʻo fai kovinānite pea mo e ngaahi kolo kehe. Mou hiki homou falala meiate au Sihova, naʻa ku ʻomai kimoutolu ki ʻIsipite. Meʻa tatau pē, te hanga pē he fatu taʻanga, veesi 11 mo e veesi 12, ʻo fakaongo mai ʻa e houhau ko ia ʻa Sihova. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e ʻikai ke muimui ʻa ʻIsileli, ke nau fou ʻi he hala ʻo Sihova. Nau ʻosi ʻilo lelei pē, ko Sihova naʻa ne foaki e lao, Sihova naʻa ne taki mai, naʻa nau kai mana he toafa, pea ko Sihova naʻa ne fakanofonofo kinautolu he potu melie, huʻakau mo e honi, ʻa ia ko Selusalema ia taimi, nau kei ō pē nautolu faitalite. Nau kei liʻaki pē kinautolu ʻa Sihova. Pea naʻe ʻi ai e meʻa naʻe hoko, naʻe tuʻunuku e fakamaau ʻa e ʻOtua ki honau loto taʻemangoi. Ko hanau tolu pē filioʻi. Ē? Tuku ai ā. Ko e lea ʻe taha, tuku ai ā ke nau fua ʻenau ngaahi kovi mo ʻenau ngaahi nunuʻa ʻenau ngaahi angahala. Tuʻunuku ki ai e fakamaau ʻa Sihova. Pea naʻe fai mai ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu kuo hili, talanoa Hepelū, talanoa Selemaia, fakatokanga e fakamaau ʻa e ʻOtua. Fakatokanga ke tau, ʻoku tuʻunuku kitautolu ki he fakamaau naʻa aʻu ki he ʻaho e fakamaau, tala mai ʻe he ʻOtua, tuku ai ā. Ko ena ʻoku ʻikai pē ke mangoi mai e loto e tokotaha, ke ne ʻilo ko au naʻa ku foaki hono ʻAlo ʻa Sīsū Kalaisi ke ne pekia he funga e kolosi, ʻoku ʻikai pē ke ne tafoki ia. ʻOku ʻikai pē ke foki ia kia Sīsū, ʻoku ʻikai pē ke foki ia ki he ʻEiki, tuku ai ā. Ē? Tuku ai ā ko hanau tolu ke nau fou pē ʻi hanau tolu filioʻi. Ko e fakamaau ia ʻa e ʻOtua. Ē? Kae kehe, veesi 13 pea mo e veesi 14, ʻamusia ange ʻe au ke tokanga hoku kakai kiate au, ʻo fou ʻa ʻIsileli ʻi he hala ʻoʻoku. Veesi 14, ko e kemo kuo u fakamoʻulaloaʻi honau ngaahi fili, pea u liliu hoku nima ke taaʻi honau kau fakamamahi. Fakaʻosi ke talamonū ke ʻomai fakatuʻamelie e ʻOtua, ʻOtua ʻofa. Tala mai ʻOtua ʻIsileli, fou mai pē koe hoku hala. Fou mai pē he ʻalunga kuo u ʻoatu. ʻAmusia ange au kuo u fakatauange ke mou fou mai ʻi hoku hala. Kau hanga ʻo tokangaʻi kimoutolu. Ko e kemo, kuo u hanga ʻo fakamoʻulaloaʻi ʻa kinautolu kuo nau fakamamahiʻi kimoutolu. Kuo u hanga ʻo tautea kinautolu ʻo ʻai ke fakamamahiʻi kimoutolu. Fakatau, te aʻu eni ki he ʻOtua ʻene feinga ke fakakolekole kitautolu faʻahinga tangata, ke tau tafoki mei heʻetau angahala, ka tau foki ki ange. Tala mai ʻamusia ange au, fakaʻamu ange ʻe au, ke mou fai ʻa hoku finangalo. Pea ʻoku ou tui ko e hū ia kia kitautolu, fakalotolahi kia kitautolu kaungā ako Tohi Tapu, kaungā Kalisitiane he ʻaho ko eni. Ne? Kapau kuo fakakolekole, haʻu ai ke fakakolekole naʻe fai ʻe he ʻOtua, naʻa ne foaki ai hono ʻAlo. Fakafaingofua e meʻa, ʻe Sīsū naʻe pehē hoʻo ʻofa kia māmani. Naʻa ke fehiʻa ke mate ʻa e taha angahala. Te aʻu eni ke ʻomai, hāʻele mai ʻOtua fakakolekole, ke mou foki mai. ʻI ai ha taha ʻoku fie haʻu. Ko e tamai eni, haʻu, ʻai fie haʻu. Haʻu kia Sīsū. Sio ki he uki ʻoku fai. Ka ko e ʻuhinga, ʻi ai e ʻaho ʻoku tau tuʻunuku ki ai e fakamaau ʻa e māmani ko eni. ʻI ai e ʻaho ʻe ngata ai e meesi ʻa e ʻOtua. ʻI ai e ʻaho ʻe ngata ai e ʻofa. Ko hotau taimi eni, ko hotau faingamālie eni. Foki ki he ʻEiki. Foki ki he ʻEiki. Ē? Veesi 15 leva pea mo e veesi fakaʻosi, veesi 16. ʻE fakamalua kiate ia ʻa e kau fehiʻa kia Sihova. Ka ko honau tolu e taimi ʻe lauikuonga. ʻE fakamalua kiate ia ʻa e kau fehiʻa, ʻuhinga ko e follow up eni ia he folofola ko eni ʻa e ʻOtua, fakafou mai heʻene fakataʻanga ʻia ʻĒsafe, veesi 14, 13 mo e 14, ʻamusia ange ʻa ia te ne tafoki ʻo fakatomala, fou he hala kuo u ʻoatu. Te u fakamalua, te u hanga ʻo tautea, ʻe tuʻunuku e fakamaau ʻa e ʻOtua kiate kinautolu ʻoku fehiʻa kia Sihova. Ka ko kinautolu te nau fai e finangalo ʻo Sihova, te nau lauikuonga. Veesi 16, pehē te ne fafanga ia ʻaki ʻa e ʻelitoʻi mahoaʻa, ʻio, ne u fakamākona ʻaki koe ʻa e honi mei he maka. Sio ki he talaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa kitautolu, fakafou mai he Saame ko eni. Fakakolekole ʻEiki, ʻo mou foki mai ki he ʻOtua. Fou ʻi he hala ʻo Sihova. Fou ʻi he meʻa totonu. Fai e finangalo ʻa e folofola. ʻIo, kau fafanga pea fakamākona koe ʻa e ʻelitoʻi mahoaʻa. ʻElitoʻi mahoaʻa ko e momona ia ʻo e mahoaʻa. Taimi ʻoku takaonga ai ʻa e uite. Pea efuefu hono mahoaʻa, pea ʻi ai hono ʻelitoʻi ko e momona ia ʻo e mahoaʻa. Te u fafanga ʻaki kimoutolu. Sio ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, te u fakamākona ʻaki koe honi mei he maka. Ngaahi koloa mahuʻinga ia ʻo e moʻui ʻe foaki ʻe he ʻOtua maʻa koe pea maʻa ʻaku. Kuo u fakatomala, pea u afe mei koe ʻo fai e finangalo, fou he hala ʻo Sihova. Hangē ko ʻetau kaveinga ko ē ʻetau ako Tohi Tapu, ʻa e monūʻia ʻa ʻetau foua. Ē? Monūʻia kinautolu, monūʻia e fāmili, monūʻia e siasi, monūʻia e fakafoʻituitui, ʻoku tau foua e hala ʻo Sihova. Ko e fē hala ʻo Sihova? Ko e folofola, ko e Tohi Tapu, ko ia e kāpasa folau, ko e lea ʻoku fakaofo, ko e lea ʻoku vovo, ko e fufunga moʻui. ʻOmai he ʻOtua e foaki hono ʻAlo, he hili ko e hāʻele hono ʻAlo, ʻomai e Tohi Tapu, ke kei takiekina pē kitautolu, ko ia e faingamālie, ko ia e ʻamanakiʻanga. Afe mai, Haʻu kia Sīsū. Kuo feia hotau lami, hotau Pāsova, ko Sīsū. Ko e ʻuhinga pē ke fakahaofi kitautolu pea mei he fakamaau ʻoku tuʻunuku ki he māmani. Fakahaofi kitautolu pea mei he fononga ʻoku tau fai, mei he kūmoa kitautolu he angahala, mo e tuʻunuku ʻa e moʻui ki heli. Ke fakahaofi kitautolu ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata ʻoku ʻi ai ʻa e ʻelitoʻi mahoaʻa pea mo e honi mei he maka. Ko e ngaahi tāpuaki ia ʻo e fononga ʻa e moʻui, ʻo fononga ʻi he hala ʻo Sihova. Ko e ʻosi pē ʻa e ngaahi veesi ʻo e ʻaho ni, Saame 81 veesi 1 pea mo e veesi 10 ki he 16, fakafoki kitautolu ki he kau monūʻia ʻa kinautolu ʻoku nau foua ʻa e hala ʻo Sihova. Naʻa tau talanoa mei he ngaahi ako Tohi Tapu ʻia Selemaia, ke foua ʻetau ʻosi ʻiloʻi lelei pē, ʻa e ʻilo lelei pē ʻOtua ko ia moʻui. Ne? Fanongo ki he folofola naʻe fai ʻia Selemaia, ko e ngaahi ʻotua muli ia mo e ngaahi feituʻu, ʻoku nau kei pikitai pē nautolu ia he siʻenau moʻui. ʻOku nau kei piki heʻenau ngaahi ʻotua. Neongo ko e ʻOtua hala, ko e ʻOtua moʻui. Ka ko e kakai ʻIsileli eni haʻanautolu e ʻOtua moʻui, ʻOtua ʻoku taha tofu pē ʻa Sihova Sāpaoti, ʻoku ne ʻofaʻi, ʻoku nau kei hiki pē kinautolu ia ke kumi ha ʻotua kehe. Ka ko e meʻa mālie. Pea ʻoku ou tui ʻoku lea hangatonu, ʻoku lea fakapalōfita e Saame ʻaho ni ki Tonga, kia kitautolu kaungā Kalisitiane ʻaho ni. Tau foki ke fai e finangalo ʻo Sihova. Tau foki ki he meʻa mālie taimi ni, tau malangaʻi pē folofola. Tau malangaʻi mahino ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. Tau malangaʻi e ʻofa ʻa e ʻOtua. Tau malangaʻi ʻene foaki, ʻene ʻamanaki mo e foaki fakatuʻamelie. Ka ʻoku ʻikai pē ke tau hanga tautolu ke ofo, ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai. Ko e hā ʻetau ngāue ʻa kitautolu in response ki he ngāue naʻe fai ʻe he ʻOtua. Ko eni ko e fakaafe eni ke aʻu mai pē, ʻamusia kinautolu, te u fafā, ko e fakaafe eni. Ko e meʻa fakatalanoa ia Fakahā vahe 3 veesi 20. Fai mo tau fakaava hotau loto. Ke ne hū mai ʻo kai ʻo mohe mo kitautolu, pea tau kai ʻo mohe pea mo e ʻEiki. Fakaava hotau laumālie, ko e folofola, lea ki ai ʻa Paula ʻene ngaahi ʻipiseli. Folofola ʻa e ʻOtua ke tau aka ai, langa ai, fou ai, moʻui ai, ʻikai ke ngata ai, mate ai. Mate ai hotau sino fakamatelie, kae toe tuʻu hotau sino fakalaumālie ki he moʻui taʻengata. ʻA kinautolu ʻoku nau foua ʻa e hala ʻo Sihova. ʻIkai ke fakalotolahi, ʻoku ou tui mahino ʻaupito pē ʻi he talanoa ʻa e ʻaho ni, ʻa e Saame ʻaho ni, fakalotolahi, ʻa e monūʻia, fakapapauʻi ʻetau moʻui kaungā Kalisitiane. Tautolu kau malanga. Malanga mālie taha te feinga ke ʻuluaki mahino e malanga kia kita, ʻuluaki hanga he malanga songo hoto laumālie, ʻuluaki makafokafo hoto laumālie ʻi he malanga pea te toki haʻu ʻo malangaʻi e kakai. Ko e malanga mālie, malanga ʻoku tau fai ki ai, ʻikai ke ngata ʻoku tau ō talaki e folofola, tau fai ki ai. Fakatonutonu ki ai ʻetau moʻui. Naʻa tau hangē ko e kakai ko eni talanoa ʻia Mātiu vahe 7, tau ō atu he ʻaho e fakamaau, ʻEiki, ʻEiki, fakaava kiate kimautolu e kātoanga, kimautolu naʻa mau malanga palōfisai. Ko kimautolu eni naʻe fai fakamoʻui, mautolu naʻa mau ō fai fakamoʻui e mahaki, tala mai ʻalu ʻa kimoutolu, ʻa e kau mālualoi. Ko e toe lea ʻikai ko e ʻuhinga pē kia kitautolu kau malanga, kau faifekau, kau akonaki, kau sētuata. Naʻa tau malangaʻi pē moʻoni e folofola, ka ʻoku ʻikai ke tau foua e hala ʻo Sihova. Ko e monūʻiaʻanga e ʻaho ni. ʻA e malanga, pea mo e fai e finangalo ʻEiki, lau e folofola, ʻikai ke ngata ai, fou ai, fai ki ai, moʻui ʻaki, mai lea fakatonu ki ai e kāpasa folau ʻete moʻui, kae taungatonu ʻete moʻui. Fakatokangaʻi ange, taimi ʻoku tau fakatonu ai ki he moʻoni e folofola, tau lava leva ʻo sio ki he ngaahi meʻa lahi e fonongaʻanga, ʻetau tauhi lotu he siasi, ngaahi siasi fakakalisitiane ʻoku tau kau ki ai, ʻetau nofo, ʻoku fepaki ia mo e lau ʻa e folofola. Tau hanga e folofola fai tuʻutuʻuni, ka ke tau toki tau fou he meʻa, ʻio, ko e taimi leva ʻoku tau tuʻu ʻo taukave he moʻoni ʻo e Tohi Tapu. Taukave moʻoni, ʻoku ʻikai ko e fakalelei e vā hoto kaungā fononga, pe ʻoku ʻikai ko ʻete tali ui ki he tukufakaholo fakasiasi, pe ko ʻete tali ui ki he feiva ʻa e kakai, ka ʻoku te tali ui ki he moʻoni e folofola, ke ne fakahinohino kita, ʻa e meʻa ʻoku te malangaʻi. ʻIo, he ʻoku monūʻia ʻa kinautolu ʻoku nau foua e hala ʻo Sihova. Fakatauange ke aʻu atu e folofola ko eni, fakaaʻu atu ki he siʻi ngaahi laumālie kotoa ke mahuʻinga ʻaupito. Ko ʻetau ō pea mo Sīsū ko e ʻuhinga ko e lau folofola pea fai ki ai, moʻui ʻaki. Hanga he kiʻi folofola ko ia ʻete lau he pongipongi, fakatonutonua kita hala fononga he ʻaho kakato. Lau e folofola he efiafi, mālōlō ʻaki. ʻĀ pē pongipongi, lau e folofola. ʻA kitautolu kau ngāue, ʻalu ki he ʻetau fānau ki he ako, faʻo pē ʻete kiʻi Tohi Tapu. Fai e kiʻi break, kiʻi pongipongi, taimi te vave ki he ngāue. ʻE ʻai ʻete kiʻi vai māfana, lau ʻete folofola. Ke ne ʻomai e kāpasa ko ē ke te fakatonutonu kita ʻi he ʻaho ki he ʻaho. Pea te toki ongoʻi kita te te burn fire e Laumālie ʻi hoto loto. Pea ifo e hala fononga. Melie e fononga. Ko e fakatonutonu pē kita ʻi he hala ʻo Sihova. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi e folofola kuo fungaki pea kuo kafo tuʻu pē homau loto. Mau malanga pē e folofola, ka ʻoku ʻikai pē ke mau fai, ʻoku ʻikai pē ke mau foua e hala ʻo Sihova. Mau hangē pē ko e siʻi kakai ʻIsileli, ʻoku mau ʻalu pē pea mau foki pē moʻoni, lahi ange mau afe ki he matelie ʻo e māmani. Ka ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻaho ko eni, talamai ʻoku monūʻia kinautolu ʻoku nau foua e hala ʻo Sihova. Pea ko e uki ia maʻa kimautolu. Uki ia ki he kaungā Kalisitiane kotoa pē ʻoku nau fanongo mai he ope, siʻi ngaahi fāmili, ngaahi siasi faka-Kalisitiane, kaungā pilikimi, kaungā ngāue. Uki ia kitautolu, ʻoku monūʻia e fai e finangalo ʻo Sihova. ʻOku monūʻia e foua e hala ʻo Sihova. ʻA eni ʻoku fakahinohino mai e folofola. Ko e lau e folofola pea moʻui ʻaki, fai ki ai, aka e moʻui, e moʻui pea fononga ai. Tāpuekina e folofola ko eni, tāpuekina kinautolu ʻoku meʻa mai he ope pea mei ʻapi, ngaahi ngāueʻanga pe fē pē ha tapa kotoa pē. Tāpuekina fakataha pea mo e platform ko eni, pea mo e folofola ʻoku ofongi ʻaki ʻemau moʻui fakaʻaho. Fakapilikimi ʻoku mau fai ʻi taimi, ke mau foua pē hala ʻo Sihova, he ko ia e hala tanusika. ʻIo, naʻe fakafou mai he taʻataʻa, pea mo e sino ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke mau tui ki ai. Talie ki ai, fai ai ʻemau fononga, ka mau ʻamanaki kuo tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Maʻu ʻa Sīsū, maʻu kotoa. Tāpuekina e polokalama ako Tohi Tapu he ʻaho ni, pea mo e ngaahi folofola tāpuekina, pea mo e ngaahi fekau ʻoku ofongi ʻaki homau ngaahi laumālie. Fai ʻaki ai ʻemau pilikimi, ke aʻusia homau Kēnani ko ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa.